sini dulu, oi. Oh ya apa mak, jalan cak sirung ya pagi-pagi lah manggil teriak-teriak. Kau jujur be sama aku. Kau nonton organ Rales ya di Pelaju kemarin? Tidak mak. Mama cak ketahuan, aku di rumah terus. Sudah, kau udah usah nak bohong sama aku. Aku nonton di YouTube, ada kau di YouTube itu. Hah? Ngaku lah. Iya mak, tapi aku udah negok sumpah nah. Katik bahan soalnya kok lagi kosong.